Lemong se fetileng ka August ha ke qeta ho fihla mona Diphakeng ke ne ke tswela Gauteng kwana. Ke ha ke welana le pitso e tshwaretswe hona mona e le ha e qala ho tshwarelwa mona. E ba ka nnete ke ba le thahasello ditabeng ho mamela ho qetelleng ho tsamauwe ho fihlela mo e bang hore ke se ke nkwa ke sebetsa le lona. Mathata a neng a tobane le sebaka sena haholo mme e ne le ntho tse tswang tlasa taolo ya dithethefatsi. Mathamahano no ratuwa haholo ebile o nwale ka nako e seng yona bosiu. E ba jwale bosiung bo ke mona mo tla fumana ho seng jwale ho tsuwa ho sona le ditlolo tsa molao tse etsahetseng ka lebaka la taba eno. Empa ho fihleng ha lona mme le qetelletse le re ruta le re thusa re ba le kopano le setjhaba re bua hore na re ka fedisa bothata bona jwang. Ka nnete di theohile haholo. Filimi ke na ke tsebe ke di shebelletse di le ngata haholo. Empa e nngwe ya tsona ke taba ya kgolo ya ngwana le ngwanana le wa moshanyana. Tsela e bang re hodisa bana ba bashanyana ka teng le tsela e bang re hodisa bana ba banana ka teng. Ke bona e ntse kgona hore ba rute ba bontsha hore bana ba bashanyana le bona ba na le tokelo, ba lokela ho fuwa tokelo ya ho kena sekolo jwalo ka banana. Ka nnete setjhaba se ntse se ruteha letsatsi le letsatsi re bona phetoho. Ka nnete ba bang ba teng o bona se le batho ba nang le thahasello haholo hodima teng ke hore ba ye serata ebile letsatsi le letsatsi ba dutse ba mpotsa e ka ba mme re tla etelwa neng hape. Dintho boholo ke bona ba ntse ba bua ka le ntse le bua ka tsona fela jwale kore e ka re di hloka ho dula di ntse di phetwa ho fihlella di ka qetelletse di kene dithopotetse dikelellong tsa bona ehle di tseqi haholo ntlheng ya yena eo ya kgodiso ya ngwana. Kore ena ya ngwana moshanyana ntse ba sena taolo hodima yona. Motho wa utlwa re fela ha ke na le lebaka nna ngwana ka o tla tlohela ya sekolong a etse lebaka leno le nna ke le batlang. Empa ngwana na mohla ka thweng a lo fe sekolo ba jwale ke na le lebaka yena tla dula a ya beke bo.